se ko bang mar bisingo nini rang bai se down payment do ne auto car bune rui tong kana ani rang bai down payment dio kete se oran bising ta mong kha jodi boi sui yang ke nung do nini rang bai ta ang ko auto car bune ri roka sutong hone jodi borok sui mali ta company ok samukhlai tongmani o company on no bui se bini mani rok te gari rok bebak khogoi tang khama kya mane bike khogoi tang jotono lamsoko sini YouTube channel o tinini o video kake sang doctor bishoy jino tinga o video sramnai tangai himala tabok ti prasalo ko rok kabang mono confusing itoka tangai confusing kake Dr. Bishojit Kubida PhD khajakte PhD khajang kake botangai bini clear certificate phunugi me PhD khaimani okok rok bo belakhnati wana masisa taukhon bo ti prasalo korno puro briya ko bo kubida PhD khajak nyai okok agi em Robindro bo kaisa kong sajak bo bojagani PhD khaitongni bongkha university ni doglam dorja phanse sinia ko nyai o video no nanake naimno sing tamuno no phunugir nai hayam kate bo bakane pune raya Boron sih boron sih, kau itu mungkin istilah tak usah him lagi apa pun. Kerana auto ini semua auto ini pun saya. Salahkan auto ini kan, saya kau kita nak bisa. PhD. Boron ini PhD kan? Nah, orang bisu kita lagi pojok dalam tu saya mana pun. Biar dia. Genorong jotono khana bai kena em Robindro Deburmani khukti bobo agi okong sai phajak bongka ti prasarong no en thokanya bagi phayo bo bujagne PhD khajak bongka university ni duglam dorja phana khana yane okoro belai kena sai tong khagi sungbo mamuni okok rong no khana ke hedi ba sung tini tangai omah video srame akok sana nangkai hintong ba bo biang ni amsak rangman arang rok bo kuno hisap potro kere tau kono kun phana bo saya ti prasalo kono asak rang lak kuti bini yago biang ni rang phai nake bo 2 number business dakai te kasa kok bo khana ke baksa ti prasalo koro bo belai kono mamune nyai jara saimajrong ke ba ageno buji mangkhana angke sosmani khobor sana nai tong hinai a bini sosmani dam se 20000 taga da han 30000 da han besik jane pu bini juta rok he diba single besik ba single 700 taka dam rok se kaung ke ba sing tini okok sana nakai hin tong ba bo jeta social media fainai ti prasalo korno thik no te subaka a suba mano sing kuno hame bo sana thang ya subaka ti prasalo korno I kaham kongno jeta bo auto gari bebang bagi tong mani a jago bo income tax tana rokhni bo sai tong kha ti prasalo korno bole biang ni power man ba income tax tana nake bo sarkar okokle sing belakena sana nau jara Dr. Bishojini logi samong khai tong nai he ka ba bini sapu tara busini video nai nai jol jage tong ma khana kubi kok ngake bo nake 2 number business dakai bini yago amserang biang ni phai nake bo kubi da PhD khajak obo bo tau kono ti prasalo korno puro biya ko jeta bo rang aji kha jeta bini lakh koটি rang tong I thik no nini yago lakh koটি rang tong omo nake 2 number business khaja phai nake nung muya phalo lepeng phalo hakeda or rang phai nung to gobang ma interview no sairjak ang om hake agi mukitem phalo hai phalo te 130 ta rajudan besajani guri phaja kono ajagni mung rokse pogoi bo thangu rokni bo sai tongka inke norno wansungni asidi bini kok bu haite bo las kalong kake patl kenya hagera siniti prasalo korongno phali rokalangno abo bo belakena wan machisa nake binobo las kalong kake politics party by the kereng thana abo bo ti prasalo korok tabuk belanya wan machisa sing tangai tini okok sarana ka hin tongba nake o video nogoi siniti prasalo korobo anojol jage phan tongmanu kubi kok ngake bo kubida tabuk ti prasalo korno I thik no subai tong abo sungno kate bo tangai o jago income tax nanani akok saitong te bini yago rang biang ni phaika akok robo sung belakeno te khanana musungo Dr. Bishojini khukte om sungno nake sung next video na singne te Dr. Bishojit sini video naine reply to the real riyate norom tamo comment khaina musung comment khair laidi hambai Gabang mati prasalo korona Hyderabad Bangalore hundi gabang mate jaga heka ba kereng thai rokon samong khanya tangu a jaga o singwan sugumaya tangai sini ti prasalo korok buthar jak tangai sini ti prasalo korong no tomang samang lola laike duriman sing belano confusing le hedri ba yango o ti prasa hanjang ne rok phatra hasto samong khanya thanga ke samong tada khai khaya I thingno samong khai ke rangman khai ke drugs sao ganja nongo swak nongo awoni porang ke no bono buinai en belakno palik ni rang
rok he ke ba bike gari rok khogui thangu khari he dibo tinini o bidung ke khoroksa moni jamatia belakenote bini malik no buise abar bini malik ni gari bike rang joto khogui nai khartangka abuke a jeta bini logi samong khai tongnai rok se hunjagi tongsio malik ro baite kutukjak tongsio norong biang namse faltu bakbar en borno tubi o jago samong khai taboke sungno buine he ke ba sini yakni mani he ke ba gari rok khogtlang thanga aje moni jamatia samong khaima jaga bini babu bai moni jamatia borong kenunyo samong khailo bini babu bai en bufa besano bakpar chalak secret ngo biri ngo tai tetam sanaba aboni porenkeno drugs rok nngeibo kaise bokrogo se drugs rok sidro nngese abar bono bung ke boiba tangi joli jake tongne hanu last pathong ke malik no se bokor rok buise last pathong ke a malik ni se gari bike onek no khogitlang thamarobo sungdugo jeng kasokono kesarnai o moni jamatia nung je jaga pan tongni te norong kene bufa besa je jaga pan tongdi o malik ni norong thangi nai gari bike je norong mani khogina mani a mani rong norong kipil rekin chanai tangi himale norni bodola hajra bodo samong khai tongnai rok berakon chap kelai tongka abro norong busini video nai tongka numbo khorsa ti prasang ke Juno share kherdi ajago moni jamatia ni bini dol rok samong khai tongnai hajra bodo borong kebang manote problem ngi tongka a malik rok bai norni dol sikok rok nai genrong o clip rok kisa khane di moni jamatia ni bin dol tam saka bufa besa borok keningnya company kaisa samung khlai tongo hanga ke bufa besa borok company kaisa samung khlai tongo hanga ke borok amo hake 2-3 mas ama hero kakhna hanga ke bongni office ni borok bo ano sawo tei angbo khanawo mane diling no borok amo hai suang nungu bulai tok lai ngu ni khanawo mane bufa ni riput sopaya busla ni riput sopaya amo hai nei hanga ekling satam kha suang nungai sidi bo abo jagaw sidi nungna ninga ge suak nenggai bo bokhorok nihinani dai ganja wasna tan kaisa kusubai nekha gabo bokhorok khanani suak nesa bo bokhorok ke gandari nesa bo bokhorok ka bokhorok kaisa si joto nesa le dutai use khayung ka ke bokhorok kaisa bola bo bahai control khaiman china bahai da hangai phati sinem le bokhoro ha hangai yamo haing kha dabo ka ke bo company ok samkhlai tongmani o company owner no buise bini mani rok te gari rok bebak khogitlang thamakya mane bike khogitlang thaka ni khobor khanabu hanga ke ti prahaste ni phai hajra bodo phai nang samung khlai mani nang oro walai tok lai nglai bulai tongna bagi te phai ban nang samung kaham khlai khai phunu gei tlangi thani bufa botongo o bufa ni buskang sa mo hing tongo ke bufa ke tangi phring mayang ba dabu bike khogitlang thaka tam khai mang kasane kol khai ke bersih khaya